Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, araapy martes, 12 de mayo del 2026 che irũnguéra, ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei. Ko árape ningo oñemomorã ojegueromandu'a tasy ñangarekohára Día de la Enfermera del Enfermero, vy'apavẽ maymave tasy ñangarekoharakuérare, enfermero ha enfermero-kuérape g̃uarã akoieténte toñangareko porã umi hasývare ha tosẽ porãmbaite ichupekuéra hembiapo. Avei ko árapegua ñane rembiapo tosẽ porãmbaite ñandéve, Ñandejára akoieténte tañanemoirũ ha tañanderovasa, ñañeha'ãkena ñamoĩ ichupe tenonderãitépe, opa mba'épe ha opa mba'erãme upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive. Pohayhu.